такой полной любви, шумной, но очень теплой атмосфере свой столетний юбилей отметила Зера Хайбулаева. Море цветов, объятия и пожелания самых близких и родных. Зера Бита родилась в 1924 году в селе Айвасиль. Babam rametli 24 yıl ocalıq yaptı, oca işledi. Men neye, Ayvasıl köyüne altı sınıf bitirdim. Andan soñ Huş köyüne babam işledi, anda bardım, bir yıl anda oqudım. Sekizinci sınıfı Dereköyde oqudım. Soñ cenk başladı, oquş bitti. Сначала война, а потом депортация разрушили все мечты о безоблачной жизни. Вместе со всем народом семью Зеры Хайбулаевой выслали с родной земли. Gece kündüz gittik, yolumız tügenmedi. Aylanıp artımıza baqsaq, Qırım körünmedi. 18 künde Özbekistanğa bardıq, vagonlardan boşattılar, adamlar da ayaqlarımız toprağa tiydi dep quvandılar. Quvançlar da çoq sürmedi, açlıq, hastalıqlar başladı. Ölgenlerin adı-esabı olmadı. В первые годы на чужбине семья потеряла и отца, и мать. На Зеру Ханум легли заботы о младших. Приходилось браться за любую работу. Bütün qışta bir kere yuvunmadıq, bitledik. Eki kün aç oturğan vaqıtlarımız oldı. Pek qıynaldıq. Ни дня на чужбине Зера Хайбулаева не забывала о Крыме. Ей снился любимый Айвасиль, море и сладкий крымский воздух. Qırım iç aqıldan çıqmadı. Nasıl çıqsın aqıldan Qırım yarımadası, nasıl çıqsın aqıldan dertlere derman avası. Спустя полвека Зера Хайбулаева вернулась на родину. Семья обосновалась в селе Чоюнче, близ Акмеджита. Всевышний даровал Зере Бита долгую жизнь. Секрет своего долголетия она объясняет просто. Bütün kün ogorodlarca gezip, ot çıqaram, bir şey etip yürem. Elimden kelgeni qadar yapardım. İç de otur, oturmay edim. İç de oturmay. O alıma köre qıbırdap iş yapa edim. У Зеры Хайбулаевой четверо детей, 12 внуков и 28 правнуков. Несмотря на свой возраст, она помнит имена и дни рождения каждого из них. Зера Ханым для них не просто büyükana, но и друг, и пример во многом. Моя büyükana очень красивая, добрая. Я всегда, даже вот когда была маленькая, даже и сейчас, я к ней приезжаю и всегда все рассказываю ей, все секреты. И вот с самого детства я ей очень сильно доверяю и вот очень сильно ее люблю. Men isteyim menim büyükanam yaşasın. Yaş, чтобы o 150 лет oldı. Ve men onı pek sevem. Men sevem bitam. O yahşı, умный. O seve bizi, o biz sevemiz onı. Zera büyükanamız bütün ömür men onı nasıl hatırlayım, nasıl bilem. Pek işkir, vatanperver, küler yüzlü adam. Ömürlik çalıştı. Çalıştı, öyle ne deyim size, yardım ete er keske. Bizi de dörtümizni terbiyeladı. Bizim balalarımıza da terbiyelamağa yardım etti östürmege. Alla sağlıcığını bersin. Torunlar pek seveler onı episi. Mına o tütün içkeni yoq. Raqı вообще даже bir yutum içkeni yoq ömürinde. Doğru yaşadı. Зера Хайбулаева считает себя абсолютно счастливым человеком. Купаясь в любви и заботе, она мечтает лишь о мире и здоровье для своих близких и своего народа. Er kes sağ selâmet yaşasın. Dünyamız aman olsun. Cenkler olmasın.